Ithumna ajawui devotion message nganāngarumluishit khavai sāsa. Psalms number 133, verses 1 to 3 hi pāngarumsa. Yanglu, chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khala. Verse 2. Hiya aman kasaka thao kuili teilaga morhāli ngayi katā, Aaronwui morhāli ngayi katā, kala awui sāri tungli longkharor kathāna. Verse 3. Hiya Hermonwui iknguira, Zionwui phungreili katā kathāna. Kaja chili Prohona mashimānda ringkhavai sokhami mihaira. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Davidna ana awunga sākahaiwui thili Israelwui wungram ngakai ngakakida kasā atamli kakapina da Bible commentators bingna hithāda prescribe sāda lei. Yanglu, chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khala kajina. Leikashiyabing, chinaongarā khokkha ningkha sālaga okathui hiva ringphā mataimeithui kaja akhana da kahāngna. Tangkhulnaobing, leikashiya ima Tangkhul ramnaobing, miwui ngaleili, ayar ngaleili pamlaga, ithum leishi manolāk eina ningkha khokkha sālaga pamsa. Bible nala khokkha ningkha kasā hi ringkaphā leiya, khamathān leiya da hāngda lei. Leikashiyabing, iva pheisā leihaida, iva shānghaida, iva tolop zāhaida, iva miwui khangachon darkar masāmana da maphaninghaialu. Iva yaronnaona, iva ngalānaona, iva imang pamda khaleina, iva kasak masamphangmara da maphaninghaialu. Mikumowui mirin chi mathāmana. Na shāngsālapai, na shapsālapai, kha khangazanna, na kato, na zarva, na shāchon, na shāmei ngarāli yangtālaga, ithum yangsangmingaroklaga, mashit manolāk eina kasak kapai yangngaroklaga okthuisa kaji hi hāngngaiya. Verse 2 li kapā tharan, hiya aman kasaka thao kuili teilaga morhāli ngayi katā, Aaronwui morhāli ngayi katā, kala awui sāri tungli longkharor kathāna jida. Hina hāngda khalei pava, ancient Middle East atamliva, ancient atamliva achālakhava kuithao hiva, kala thao hiva greetings, special guest li samkaphang atam tharan, refreshment, anganam mathākhavai vang kuithao aman saklāk kahai neomiya, teimiya da hānga. Kala Aaron hiva high priest, tharmaring shongli akhava akha sāda, kala aruihon eina compare sāsa jiakha, pastor bing, mission workers bing, evangelist bing, kathānabingli compare kasāna. Aman saklāk eina khuisāya. Chieina chaka aman kasak thao, aman kasak Aaronwui sāri tungli ngayi kharor jiakha, sokhami chi overflowing hai, sokhami chi overflow sālaga katā chili kahāngna. Kala hiya Hermonwui iknguira, Zionwui phungreili katā kathāna. Kaja chili Prohona mashimānmada ringkhavai sokhami mihaira jida. Leikashiyabing, iknguira hiva summer li thengching eina leida khalei thingrong khuop chi eina tangda, nganaocho eina mathingasaklui da hānga. Chieina, chinaongarā, leishi manaolāk eina, khokkha ningkha sālaga kapam hiva, iknguira kathāna jidai. Sokhami chi Davidna iknguirali, kala thaoli, kuithaoli, compare sālaga, hithāda hāngda khaleina. Kala lastly, Varivarana chili ningyāng khaung sokhami kachungkha mihaira jidai. Chiwuivang eina leikashiya Tangkhulnaobing, Hyderabad li kapambing ranu, city khangateili pamsāranu, shimli pamsāranu, ithum hi brother, chinaongarā da hili hāngda khalei hiva, Varivarawui mibing, Vareshinaobing ithum, kala Tangkhulnaobing ithum, chinaongarā akha sāda, ithum khokkha ningkha sālāk eina pamsa. Nawui chinaongarāli khokkha masātheiakha, maleishitheiakha, Varivarana nalila maleishingaimara kho. Varivarana nalila mayangsangngaimarā kho, leikashiyabing. Chinaongarā khokkha kasāli ringkaphā khamathāng leiya, kala Varivarawui sokhami leiya kaji hi ithum mamalaihaisa. Varivarana somiserranu.